Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Outlast 2 Among Thieves uff Pälzisch. So. Jetzt gehn mer nochmal rei ins Herz aus Eis. Das klingt wie Rammstein-Lied. So, dann gehn mer nochmal rei. Waffe hämmer jo seit dem letschte Deel wieder. Mal gucke, was uns hier erwart. Ui, wieder so cooli Gottheit. Boah, geil, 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 geil. Ich lieb sowas, jo. Oh, sofort müsst ich's dokumentiere, zumindest skizziere, fotografiere. Am beschte, wenn ich's net skizziere müsst. Denn Toteköpf, ach. Ah, fotografiere am beschte aus verschiedene Winkel, dann erschtmal putze, dann fotografiere oder skizziere. Un dann, naja, vermesse wird hier schwierig sei, aber beschreibe auf jeden Fall noch. Ach ja, wunderschön. Aber hier en Tachi aufstelle is, glaub ich, ach e bissel schwierig. Un ich glaub, bei denne Temperature macht der Tachi ach nix mehr wirklich Brauchbares. Okay. So, wo geht's dann hier rei? Ui. Wow. Geil. ས་ཆ་འདི་རྙིང་པ་ཞེ་པོ་ཅིག་རེད་ཤག། Genau. Wow, geil. Boah. Is das herrlich oder is das herrlich, ihr liebe Leit? Ein voll ausgewachsener, richtig geiler Tempel. Do lacht das Archäologeherz, wenn er sowas sieht. Hier ach mit solcher Gottheite hier nochmal. Großartig. Oh, ich liebe es. Boah, an die Musik. Sehr, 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 sehr geil. Ich bin hin und weg hier von dem Gebiet. Also, ich muss ach sage, Stell dich auf den anderen Hebel. das gefällt mir ach echt schon besser als Uncharted 1. Allee schon ach, dass ma hier unterwegs is in asiatische Gebiete. Ah, schä. So. Okay. Jetzt kann der hier sei Affetricks mache. Ich glaub, ich sollte ihn sei Affetricks mache losse un net runnergehe, sonst stürzt er ab. Un dann kann er nämlich selbiges für mich mache. Der klettert hier hoch. Okay. Gut, ich denk, do kann ich wieder runnergehe. Un dann kann ich hier vielleicht ach noch, kann ich hier Affetricks mache? Geht das? Wir werden's erfahre. Also er kommt auf jeden Fall schon mal sehr gut klar. Ah, okay, der Hebel löst das schon mal automatisch aus. Na, natürlich, bei mir zerbrechen die Fratze. Das war so logisch. Ich krieg wieder nur die halbe Kriwegesichter, während unsern Tensen die gute Unverbrauchte kriegt. Boah, scheiße, jetzt gehen die auch wieder hoch. Schnell, ich muss mich beeile. Ich muss mich hier e bissel dummle. So, ab jetzt is auch egal. Un do geht's weiter. Un stoß dich ab, du Äffel. So, un weiter geht's. Genau das. Du kannst doch runnergehe, oder? Ja. So. Er auf der ene Seit, ich auf der annere Seit. Zack. Wunderbar. Ich hoff nur, die Kreatur kommt net noch emol. Das wär net so schä. Uah. Mann, Mann, Mann. Wenn sie etwas niedriger wären, könnte ich Ja. Wenn se e bissel niedriger wären, das sind so coole Ritual-Gebetsglocke oder so. Ah. Ach ja, ach ja. Ach, wie schä, wie schä. Kann ma das Holz zerschieße oder so? Nee. Okay. Do kenne ma ach net hochklettere oder so. E bissel niedriger muss es sei, das Ganze. Aber wie kriegen ma das hie, dass das niedriger wird? Der hat's ach noch net löse könne. Ja, wie löse ma das dann jetzt, das Problemche? Kenne ma auf irgendwas druffschieße oder so? Ich bezweifel's jo. Ich bezweifel, dass hier Schusswaffe die Lösung sin. Springe geht ach net. Kann ich mich do runner? Ist da unten ein Schalter? Ah, okay. Sehr schön. Das geht. Da kann ich ihm zumindest de Weg frei mache. Un dann kann er mir vielleicht de Weg frei mache. Tensen! Leg den Schalter um! Naja, ob er das verstanne hat. Aber er hat zumindest mol gsehe, was ich do schaff. Und? Ja. Okay, er hat's gemacht für mich. Sehr cool. Gucke, wie lang das hält. Das wern mer gleich sehe. Okay, ich muss höher komme hier. Ich versuch das so schnell wie möglich zu erledige. Zack. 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 Die rotieren ach, die Dinger. Und noch emol. Und jetzt noch emol. Na? Nate, was machst du? Nate. So, jetzt. Okay, sehr gut. Ja, die rotieren, die Dinger. Das macht's halt e klä bissel schwieriger. Oh, und außerdem sind noch die Holztafeln dabei. Wow, okay, das wollt ich eigentlich so net, aber cool, wenn er's kann. Hoch mit dir, Nate, hoch. Hoch. Und jetzt spring ab. Wow. Abenteuer hoch drei. Komm mit ins Abenteuerland. Okay, do kenne mer wohl net runner, ohne dass mer dabei verrecken. Na gut. Okay, hier is noch was. Okay. Jetzt is die Froch, wo lang? Das is e sehr gut, die Froch. Und der Tempel is sehr geil. Ah, do kann ich hoch. Okay. Dann kann ich mich nämlich do hieschmeiße. Zack. Okay. Weiter geht's. Oh, das bricht gleich. Ich mein, Uncharted 1 fand ich zwar ach von der Umgebung her schon ganz cool. Und El Dorado war ach e geiles Thema. Aber das is dann doch etwas größer hier und das Asiatische sagt mir persönlich ach sehr zu, muss ich gestehe. Okay, do kenne mer entlang an dem Zahnrad, an dem riesige. Und runner. Wow, grad noch so. Grad noch so. Und hi, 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 hi. Wo lang? Das sieht wohl eher net so produktiv aus, was ich hier schaff. Noch emol. Zwar mit ener Knetkoppstimm. Da kann ich do runnerklettere. Ich weeß es net. Vielleicht kann ich mich ach uff das Ding druffschmeiße. Warte mer's mal ab, ansonsten kommt wieder Knödel. Ah, okay, do war noch e Stang, die hab ich gar net gesehe. Okay, do hab ich mal emol im Lewe das Richtige gemacht hier. Und dann hoch hier. Okay. Hui. Oh! Nochmal voll beim Sprung uff de Wersching geknallt kriegt und dann, nein, und dann noch uff dem Vorsprung gelandt, aber dann in die Tiefe gestürzt. Mannometer, was en Scheißtod. Okay, das Ganze hier nochmal. Und dann wieder do an de Vorsprünge entlang, denk ich. So. Okay, das war ganz schön langes Gestrampel hier. Für den kurze Sprung. Hoch und an das Ding dra. Und kenne mer do hoch, oder? Nee, do kenne mer net hoch. Dann misse mer wohl runner. Wohl oder übel. Okay, das geht. Falle losse geht hier tatsächlich. Und wenn mer jetzt uff die Schnut fallen, dann sin mer definitiv mehrfach gebroche. Ja, der feine Herr. Der mal wieder, der Sherpa, der sich auskennt. Wo lang jetzt? Scheiße. So entlang kann ich wohl net gehe. Ah, Mist. Hab jetzt aber ach nix gesehe, was mer do mache kennt. Der denkt sich auch, dummer, weißer Mann. Blöd wie noch was. Und bekommt hübsche, blonde Frau. Bekommt blonde, nee, Frau mit Goldhaar. Dummer Hund. Und armer Tenzin hat 50-jährige Frau zu Hause, die ihn hasst, weil ständig weg ist und weißem Teufel den Weg zeigt auf Berg. Ach, der arme Kerl. Der hätt's auch besser verdient. Ich probier's jetzt einfach mal. Tipp. Ah, okay. So einfach kann's als mal sei. Glaub ich. Eventuell. Ich weiß es net. Do kann's mal net sei. Okay. Scheiße, ja, was muss ich dann mache? Von wege so einfach kann's sei. Ich weiß mal wieder gar nix. Nee, von do? Ah, doch. So muss ich wahrscheinlich, oder? Hui. Okay. Und jetzt? Ah, do is es Seil. Ui, ui, ui. Boah. Und Sprung. Natürlich. Ja, nie könne mer's emol eifach hawwe, oder? Und jetzt, zack. Na also. Okay, hier rum. Dort entlang. Ich sag bewusst entlang. Und jetzt wo lang? Ich weeß es net. So rum. Und dann hier. Nee, das war wohl net de Weg. Nein! Zumindest mol en Schluck Wasser nochmol genumme. Und so heit kann ich mol wieder net genug Wasser trinke, ohne Scheiß. Bei über 30 Grad drauße, do brauch ich jeden Droppe. Ja, ich bin, wie gesagt, so schon täglich an 3 Liter dra. Und das is mein Minimum. Aber wenn's so heeß is, do könnt ich echt trinke wie en Fisch. Mann, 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 Mann. Okay, wie mache mer das hier? Der Weg is immer noch net richtig erklärt, find ich. Oder müsse mer jetzt hier irgendwo runnerkraxle? Ich kann's doch net sage. Hier lang und... Ah, von do hinne. Das müsst der Weg sei. Kein Kommentar an der Stelle von mir. Do is en Schatz. Wie komm ich aber an den Schatz dra? Do war an der Wand en Schatz dra. Do aber. Naja, wenn ich vielleicht nochmol sterb. Ich weeß net, wie ich do sunscht dra komm. Zack. Ja, wie mache mer das jetzt? Wie mache mer das jetzt? Ich weeß es net. Immer tot. Okay, do unne hie müsse mer eh net. Mir müssen an dem dappische Ding do hoch. Aber wie is die Froch? Hier, an dem Teil? Ich kann's net sage. Aha, okay. Okay, und jetzt? Jetzt hänge mer an dem Ding do dra. Ah, so werd das gemacht. Okay. Ah, doch net so blöd wie gedacht. Na gut. Aber, ah ja, okay, mir sind am richtige Weg. Und jetzt? Was kommt jetzt? Oh, geil. Ja, ja. Na ja, do sagst du schon was Richtiges, Tenzin. Na ja. Na, die Mechanisme hätte mol geölt werre solle in denne paar Jahrtausende. Okay, die Brücke kannst schon mol de Hase gewwe. Toll, wie soll ich da jetzt rüberkommen? Tja, do werre mer schon irgendwas finne. Aber do siehst du mol, was passiert, wenn du dei Maschine net wartest. Du dummer Hund. So. Muss da irgendwie rüber. Ich geb dem Hausmeeschter von vor 2000 Johr die Schuld. Wenn die sellemols schon so in der Lage waren, so Dinger hier zu baue, wobei 2000 Johr is wahrscheinlich arg übertriwwe, das wird wohl mittelalterlich oder so sei, oder? Ich weeß es net. Ich kann's echt net sage, von wann das sei soll. Okay, die Kett, die funktioniert noch. Die is noch net so kaputt. Zack und zack. Okay. Das kann er dann wie Nummer 1, der Nate. Sich do runnersterze und festhalte. Do dazu wär ich allee schon überhaupt net in der Lage. An denne Goldteile dürft ich hoffentlich klettere könne. Ja, das geht. Jetzt hier entlang. Und do Richtung Stange. Okay, spring. Ach Gott, wieder was e Gezappel. So, jetzt warte mer. Und jetzt. Okay, wo geht's dann hier lang? Do muss ich mich wahrscheinlich bis hochziehe losse, oder? Ah, nee, gar net. Gar net. Hilfe, ich will wieder hoch. Nein, was machst dann du, Nate? Nate! Do will ich hie, genau. So, jetzt losse mer uns wieder e bissel höher fahre und dann noch links und von dort aus dann zu dere Plattform. So. Also. Zack. Und jawollo. Sehr gut. So werd das gemacht. Okay. Uah. Do is e Seel. Do is e Wand. Und do is en Nate. Muss ich do runner, oder wie schaut's aus? Oder muss ich do hoch? Ich glaub, ich muss do hoch, oder? Wobei, das Holz is am Verfaule. Nee, das kann schun Hase gewwe. Dann gehn mer halt hier runner, so weit wie möglich. Und dann do an dere Felswand entlang, oder? Ich glaub, das dürft de Weg sei. Von do aus hier. Und dann an das Zahnrad. Ah, es kann echt niemals eifach sei hier in dem Spiel. So, jetzt lass dich mal falle. Ich hab die Hoffnung gehabt, dass er hier net theatralisch verreckt, wenn ich das mach. Okay. Dann spring. Oh Mann, ich glaub, das schaff ich kee zweites Mol. Das muss alles auf em Rutsch funktioniere. Wo geht's dann jetzt lang? Hier lang, oder was? Ich seh hier was Gelbes leuchte oder was Gelbes Hervorgehobenes. Kann ich do lang? 2 Zentimeter in die Pfütz gfalle und sofort knödeldede. Ach Mann, scheiße, also do kann ich mol net lang. Wie's aussieht, muss ich do hoch, oder? Aber wie kumm ich jetzt do hoch? Och Mensch, das gibt's doch gar net. Ah, das is wieder so en Scheißdreck, wenn das Spiel dir vorgibt, das muss so sei. Nee, do is aa wieder nur Knödel, Dödel, Dö, Knie, hi, hi, wenn ich das mach. Komm ich do vielleicht hoch? Geklettert oder so? Boah, ich hass das. Vielleicht hier? Och Mensch! Nee, do geht's aa net. An dem Ding kann er sich aa net feschthalte. Erstaunlicherweise kann er sich an jedem Scheißdreck feschthalte, wenn er das will. Nur hier dran net. Okay, von dort aus bin ich... Wo? Wo soll's dann lang gehe, verdammt nochmol? Mann, das macht mich aggressiv, sowas. Oh, die Knöchel sind drin. Do kennt ma vielleicht e bissel sterbe, oder? Mann. Wo? Tipp. Ich brauch en Tipp. Weil hier auf dere Seit is aa nix. Do bin ich runnerkumme. Von do aus war nix. Oh Mann. Beste stürzt jetzt noch in die Brie rei. Ich weeß echt schon nimmi, wo lang. Vielleicht hier? Kannst dich doch sunscht immer an jedem Scheißdreck feschthalte. Und hier? Nee, an dem Ding geht jetzt plötzlich ach nix. Und hier? Aha, das geht jetzt. Hä? So. Aha. Okay. Mann, ich hass das. So blöde Kletterpassage. Hass ich als echt wie die Pescht. So. Wo muss ich jetzt lang? Ah, do is e Stang. Manometer. Also, do find ich die Schusspassage geradezu entspannend. Was jetzt? So. Ach du liewi Zeit. Das soll ja wohl ein Witz sein. Ja, das is so Klettergarte aus der Hölle. Scheiße. Und vor lauter Wiescht noch verschluckt. Das is echt mal so e Klettergarte aus der Hölle hier, das Scheißding. Ich muss wohl druffbleibe auf dem Ding. Boah, Entschuldigung, das war etwas saftig grad, das Huschte. Okay, hier lang. Und was war das jetzt? Ich weiß nicht, was es ausgelöst hat, aber ich komm auf jeden Fall wieder zu meinem Shinchan hier. Nee, Senor. Gute Reflexe. Das hat er. Taktik. Taktik, hä? Is er das? Das wird doch net unsern Stää sei, oder? Wow. Über Dina und ihre Tabletts steig ich hier. Boah. Geilomat. Oh, jetzt dreht sich die Gottheit aber auch um und sieht bös aus. Boah. Waschale. Was kreischt der über Appelschorle? Hätt ich jetzt auch ganz gern. Appelschorle. Appelschorle. Oder Rieslingschorle. Die wär mer noch lieber als die Appelschorle. Okay. Na gut. Dann, die Sache. Do geh mer rei in de nächste Episode von Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis morje. Eiern Yankee.